Salut à tous et à toutes. On jarama musiɓɓe. Haray sakitane en o vidéo sabu nandema jama on no dowa wattande il fota e fii o programme ko humudi e kañum o comédien jo men Kenzo Bari e heege jemma. E ɗo noon mi arde ka détail ji ɗo e biru faamu an on, mi fuɗɗoro ka français seeɗa. Ɓaaray buy ka no ndaaranmi ko tawata ɓe nanta pular. Mes frères et sœurs guinéens, il faut que dans la vie, nous acceptons de respecter notre parole. Lorsqu'on donne sa parole, on doit respecter. On a vu le comportement du jeune Kenzo Bari, qui était en tournée européenne avec les Thierno Tchopi, Thierno Tchopi qui était le chef d'équipe. Et c'est grâce à Thierno Tchopi, hein, qu'il est parti lui aussi. Mais voilà, Kenzo se cache. Il veut pas apparaître. Il dit il veut pas rentrer au pays. Et nous savons, il n'est pas le premier à le faire. Il y a beaucoup d'artistes qui l'ont fait. Des comédiens qui l'ont fait. Mais tout cela n'honore pas le pays. Ça, c'est un. Et ça n'encourage pas les promoteurs à dépenser, à envoyer des gens à l'étranger parce que vous détruisez leur crédibilité vis-à-vis des pays qui les font confiance, qui acceptent de les accorder des visas pour aller dans ces pays, et soit en Europe ou en Amérique, pour faire la promotion de la culture guinéenne. Mais c'est dégoûtant. Je sais, les gens, d'autres soutiennent, d'autres sont opposés. Mais il faut savoir que cela, c'est pour détruire aussi la chance de ceux qui restent au pays. Parce que moi, étant promoteur des choses comme ça, je ne veux plus avoir le courage de prendre quelqu'un, l'envoyer, si c'est pour se cacher, parce qu'après, mon business va s'arrêter. Je ne peux plus demander un autre, parce qu'en demandant, j'aurai tous les problèmes du monde. Donc, yimɓe ɓen, accu. Kenzo, ko waɗi ko wonaa ko moƴƴi. Ko ɗon woni goonga kan. Surtout hannde, e génération ji feƴƴuɗi no seedi. Hannde ko fewnɗen ɗo, yimɓe buy woni comédien, woni artiste, hiɓe heɓude mbuuɗi. Mi wowlino ɗum, hiɓe heɓude mbuuɗi ko humodi, soit e Facebook, ma YouTube, ma Instagram, hiɓe heɓude mbuuɗi e réseau ji ɗi. Si tawi awa ko fii nuga tampere no woodi. Yimɓe hannde no Guinée, ɓe ɓuri wonɗo Europe e Amérique. Hara le golle o ɓe jokka, sina Facebook, YouTube. Eh? Jooni, so tawi promoteur jon heɓi courage e engagement, ɓe yehi ɓe signi contrat, kanko e Ceerno Coppi en, ɓe ari. Ɓe waɗi tournée maɓɓe on gasi. Surtout ko aranu maɓɓe ni. Hiɓe dono waɗde feere ɓe yiltitoo. Tentinima nini kan no inneede haray hiɓe sabba Guinée ton. Eh? Ɓe sabba ka aéroport. Woɓɓe na jooni, "Ah, o anndaa ko jokkuɗaa Guinée e hoore mum, goɗɗo yaha Europe yilto." On nani vidéo makko. Kenzo, a diwne woni? Won ɗum turude ni. Janga. E wona ka o daga. Min babba wonde. Mais c'est très grave quoi, en fait. Anen ka sérieux. C'est très grave. Parce que ɗum ɗo, ko ñakkingol non seulement kañum sukaaɓe wonɓe Europe e Amérique, ƴettayɓe mbuuɗi mum, engage o yaha ƴetta artiste ɓe, adda ɓe, lansa ɓe sur le plan international, fii yo ɓe annde. Hein? Ɗum non kalay, bonnay. Na non kamɓe fuɗɗori, parce que a yii kadi comédien ɓe goo, yimooɓe goo, arɓe sali yiltitaade. Mais sa ari, anndu haray ko ɗum woni carrière ma o fayda ko ɗaani. Parce que on tigi wonay on neɗɗo suuɗotooɗo. On annda neɗɗo wonɗo Europe mo alaa kaydi honno sonjori. Sitta Amérique seeɗa. Sa alaa kaydi Europe, a wonay woni clandestin. Haray a alaa vie. An e talan ma ko ka niwre wonta. A suusta yaltutude. Parce que haray ɗa maƴƴi tun, ɗa huli tun. Hein? Donc, c'est pas bien, au fait. C'est pas bien. Wonaa yo goɗɗo ndaaru intérêt makko personnel, o bonnana jamaa luttuɗo on. Parce que ko ɗum ni. On sikkude on promoteur jo. Parce que hannde on ɗon mo mari inquiétude. O signi contrat. Ɓe naatiri Allemagne. O signi contrat. Kanko e autorité on ɗon. Ɓe waɗanɓe mo facilité fii no ɓeya yaara. Donc, période no jonna. Ko o saa'i ɗo ɓe wonta ka leydi ga. Ɗo on ɗon feƴƴi, gooto yiltike, ma ɗiɗo yiltike, oya lutti. Ñande o inni mo yaade o lannditano ɗon, woɓɓe goo fii addugol woɓɓe, ɓe yaltintinanay mo on ɗuma ɗon, o répertoire ɗon fof. Ko fii ɗo yiyande promoteur ɓe buy, ɓe jaɓataa. Ɓe jaɓataa ƴettugol artiste ɓe, musiɓɓe men, parce que min mi nanii promoteur jo, musiɗɗo men no inna. Pullo. Ko o yeetii lan, kanko mo préféré ƴettugol wano ɗiya leƴƴi adda ɓe, parce que ɓen ɗon ɓe facilitanay mo programme ji ɗin. Ko neeɓuɗo non kadi e production ni, e promotion. O addi Yasaya, o addi Instinct Killer, o addi groupe aji buy, o addi artiste ɓe buy. Mais le plus souvent ko musiɓɓe men ɓen, ko ɓen ɓurɓe ɓen won compliquanta mo situation o so ɓe ari. So ɓe ari, ɓe haɓɓito, ɓe wonte. Ɓe haɓɓito, ɓe yiltotaako. Ɓe yejjitale so ɓe yiltike, no wondani ɓe kadi quelque part avantage. Parce que ɓe waawa heɓude cachet ji entre sortie ji aéroport ji, ka passeport ji maɓɓe, ɗum kadi ko record maɓɓe ko non. Ñande ko ɓe waawi waɗde va-et-vient, va-et-vient, hein? Sa ari, a yehi, surtout hiɗo mari talent, talent ji no woodi. Woɓɓe o kamen waaway innude adden kaariiɓe Amérique, ma naɓira ɓe nokkel kaari. Ɗa wonande ma annde ɗon Afrique, wonande ma on alaa heɓude mbuuɗi. Parce que ɗon heɓude mbuuɗi. Na ancienne génération on ni. Donc, acce fii Allah, o système ɗo change. Yimɓe kadi on ɓe supportuɗen ɗo, woto goɗɗo jooɗo supporta huunde anngal nunɗal. Fii parce que ɗon faala ardugo, argo Europe ma Amérique. Ton supportu ɗum. Non, il a raison, il a bien fait. La Guinée, on annda honno la Guinée woniri. Non, 15 o ko waɗi ko, c'est bien passé, est-ce que min kadi ko ɗum mi waɗay non? Ko faljere non. Ko ɗum woni société men, o woni société hulɓiniiɗo. Hoolaare alaa. Parce que yimɓe ɓe alaa jikke, alaa confiance. En fait, a hooloto ɓe, ɓe hokka ma ella. A waɗnay ɓe moƴƴere, ɓe hibba hoore ma. Parce que si ko o promoteur jo, hein, Souza, salno respectude convention, contrat maɓɓe on. Ɓe ara, e misal, ara cachet mo ɓe alni o ronka waɗde ɗum. Hanno nini kon non kadi wonano wolede fii mum. Jooni si on haldi, oɗa respecte, onon kadi respecte. Mi Ceerno Coppi mo zeni. Il est très zéné. Parce que ko kanko waɗi kañum e 15 o ka programme selon explication makko. E o jiwo kono ko duta. Mais on ɗon heɓaali visa. Ɓe non on ɗon heɓaali. Ɓe ɗa tato heɓi, kamɓe ɗon tato ɓe heɓi, ɓe ari. Ma ɗum oɗa kadi jiyon kan no wawno arde. Jooni non ko honno bonniranton programme ji luttuɓe? Woten ndaaru enen on ko moƴƴani en kon tun. Ndaaren kadi fii entourage men on, ko honno non kadi yahata. Parce que taw ko affaire intérêt personnel. Nunɗuɗo e wota non ko parce que alaa mo korompetaake, alaa mo alaa ka yeynireede piiji. C'est très gauche. No zeni quoi. C'est trop gênant en fait. Hein? Talent, talent ji tigi. Mais so woni ɗon jooni, o yi'a jooni o fankay, o deƴƴa few. Si o woni ɗon, o deƴƴay, o wata wolde, carrière makko on ɗaanoto. O woni a ɗo e clandestin, yawgol lawƴana yimɓe, ma waɗana yimɓe piiji, gollana ɓe piiji, piiji suudu, ma waɗa piiji, on faami? Tawata le, c'est un talent. Mo waawa heɓude mbuuɗi ɓuri ɗum ɗo, so woni ka yaasi, o woni Afrique, o woni Europe, o woni nokkel kala ko woni. Haray ko e hoore laaɓal, e hoore e nunɗal o woni waɗirde piiji ɗi. Innugo ça ne va pas, ça galère, c'est vrai. Ça galère partout. On lanndoto non arɓe ɓe Europe sans kaydi. On lanndoto ɓe. Clandestin ɓe wonɓe ɓen ton, ma lumba ɓen. Ɗo heɓi heɓude situation régulière, on lanndoto ɓe. Hay marɓe situation régulière Europe, landeeɓe situation économique on, ko honno ɓe wuuriri. Na ko yimɓe no, hara no ñawli iPhone ji no tiro ɗo photoji. Ma no ñawli otoje. No ɗumanno, ma no ñawli cuuɗi. No filma ɗum, ɗumanno holla on. Sikkon leur vie est meilleure que ceux qui sont en Afrique. Ko ma yimɓe ɓen heɓana hakkille piiji ɗi. Iyo réalité on. Parce que menen wonɓe ɓen ga, ko menen anndi réalité on, ko men, so mi wolani on, buyna fewnono ɗon jooɗi ton. Ko minna tan, woton supporte sufa ɗi action ji. C'est pas bon. Woton encourage yimɓe ɓen waɗugol bonere ñaa. Waɗugol malhonnêteté intellectuelle yaagal. Janfagol mo haaltidi e mum huunde. C'est pas bien. Wattana yile mum. Promoteur wonɓe Europe, ma Amérique. Fii yeeso so naɓi artiste jo, ma ɗuma jaɓe, ma ɗuma, ma comédien. Jaɓe passeport ji maɓɓe ɗin jogo ɗon. E hoore ɗum kam min signé contrat haɗo ɓe arde. So on ari, passeport ji mon ɗin ko junngo amen wonta. Haa gayno, ñande yahooto ton, min ɗo tan ka aéroport, min jontan passeport ji ɗi. So ɓe jaɓi, awa, kala mo jaɓaano ɗon, sele on tii ko woni. Parce que ko ni woni bonnirangol jamaa on. Maa so ɓe ari kadi, ɗaɓɓe jolokooje, woɓɓe e maɓɓe. Waɗon joloko. Haray ko ɓe yahata o teppun teppun, on seedata. Hay so ɓe yahi ka horgo, ko ya daru, ka yaha darɗa ka dambugal. C'est pas juste quoi, au fait. C'est pas juste. On accee so waɗi comportement ji. Onon sikkude tampere ko Afrique tun woni. C'est triste. Yimɓe hannde no Guinée ɓe ɓuri 1000 fois wonɗo Europe ma Amérique. Arsike ma on ko wonɗa wa heɓa e mum. Ko wonɗa o. Il y a des gens aujourd'hui en Guinée, ils s'en fichent de l'Europe ou de l'Amérique. Hara fuu so a ɓuraaɓe. Nana e ɗo jeune ɓe no wola ɗo fii des milliards. Hara eɗa Europe ma Amérique, ala hay 5000 dollars e compte ma. A waɗay ɗo 10 ans, 20 ans. Hara ala ɗin, waali ɗi. Parce que code e programme ji tax bill lanni naɓude mbuuɗi ma ɗin fof. Code ji sodo kala addu code, addu code Afrique. Vraiment, c'est sérieux. Ɗum yurmi quoi. Haray on jarama.